Атәыла ахада Бадра Гәынба раԥхьаӡа дызҭааз аҭыԥқәа ируакуп Дәрыԥшь ақыҭа ахан иҵыҵуа аӡиас Хыԥсҭаҿ еиҿкаау аӡеизгарҭа. Арантәи ауп ақыҭақәа Жәындәрыԥшь, Абгархықә, Мгәыӡырхәа, Калдахәара, иара убас Гәдоуҭа ақалақь ахәҭак ӡыла еиқәзыршәо ацәаҳәақәа ахьынтәицо. Аӡеизгарҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу цхыраарас иаҭаху дазааҭгылеит ақыҭа ахада. Араион, агородгьы азбжак арантәи аӡы роуеит. Абри зыхәҭоу иҟаҵамзар, водозабор, абассеин, аӡы нмаҷхо ыҟоуп, инарзымхо ыҟоуп. Иара аӡы рызхаратәы иҟалоит, ацхыраара аҭаны водозабор, бассейн ҟаҵаны изыхәҭоу иҟаҵаз. Уадаҩрас иаҟоу иахьа иҟаҵатәу, ус инагӡатәу? Ус инагӡатәу абри абассеин ауп, аводозабор ауп. Агьырахь атрубақәагьы зегьы еиқәшәоуп, инаргахьеит, ақыҭақәа зегьы аӡы роуеит. Аха амзқәа ыҟоуп, январ, февраль аҵаа аныҟоу аӡы маҷхоит, аԥхын убыржәы август азы аӡы маҷхоит. Иавыҩрны ицоит аӡы, иҭало еиҳа аганқәа рыҟны ицоит. Убриоуп уадаҩрас иамоу. Аӡы ахьыҵыҵуа аҭыԥ иацәыхарамкәа аӡҭачы ацәаҳәақәа иахьырҭало иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа атәы уҳәозар, ажра жуп, аха иҭарҭәаӡам. Ари аус анагӡара хымԥадатәиуп. Уажәы ҳахьыҟоу Дәрыԥшь ахахьы, абри Гәдоуҭа араион быжь-қыҭаки Гәдоуҭа ақалақь хәҭаки аӡы хымтәароу ҭыԥуп. Ижәдыруеит, нас аҭагылазаашьа, иара ақыҭақәа рҿы аҭагылазаашьа аԥхынра аӡы нмаҷхо даара иуадаҩхоит, ақыҭауаа аӡыда иаанхоит. Иахьа абра иамоу алшара абри аӡы, аӡиа хыҵҵо, иҵегьы ацҵара алшара ҳамоуп, еиҿкаазар. Абра 80% иаауа аӡы, иара водозабор ҳәа изышьҭоу атрубақәа ирҭалаӡом, амҩа ианысны ицоит. Ари иахьа ара ҳара ҵакыс иамоу абри аҭыԥ аиҿкаара, урысшәала уҳәозар, плотинное сооружение аргылара. Бадра Гәынба акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Дамир Гамсаниа инапы ианиҵеит аамҭа кьаҿк иалагӡан араҟа аусурақәа рхацыркра. Ну, понятно, труднодоступная местность, но при этом эти работы необходимо будет провести. Если 80% дебита воды уходит не в систему, то и отсюда и появляются эти сложности. В летний период отсутствует вода у сельчан, в части города Гудауты. Поэтому давайте, предлагайте решения. Аамҭала иуҳәозар, нанҳәа мзаз аӡыржәтә аиура уадаҩхоит ҳәа азгәарҭоит анхацәа, иара убас аӡынраз, илеи-уасы иахҟьаны зҽызыԥсахуа аӡыршьҭра ариашаразын арахь ааира уадаҩуп. Ну, ҳалагап, иҟаҵатәуп, уажәы аҷкәынцәа ирыԥхьаӡап шаҟа го. Хара имгакәа сынтәа ҳалагоит ари апроблема аӡбаразы. Быжь-қыҭак акәым, ара иҵегьы ирызҳаша ҟалоит, иашаны аусура шьақәыргылазар, егьырҭ ақыҭақәагьы ирызҳо аӡы роуеит. Иара уажәгьы иубаратәы иҟоуп, ус, как засасывает, уже уровень садится воды. Атәыла ахада иусуратә ныҟәара иацҵо дымҩахыҵит Гәдоуҭа ақалақьтә араионтә поликлиника ахыбрахь. Аҩныҵҟа уи ауадақәа дырҩналан, аҭагылазаашьа зеиԥшраз ибеит. Сколько в день людей поликлиника принимает? Ну, в день у нас очень много обращений, человек 150 в общем в любом случае есть, потому что это кроме наблюдения, это повторные обращения, потом различные справки, очень много. И поэтому людей хватает тут, человек 150, наверное, будет. Да, поликлиника. Здесь Гудаутский район. Да. И мы Это самый большой район у нас в Абхазии. Вот с 9-го класса, это с 14, с 15 лет, и уже до, как бы, до позднего возраста, как бы, мы обслуживаем, и любые справки, которые делаются. Потом расположение поликлиники, очень удобно расположена поликлиника для них, потому что здесь с одной стороны перекрёсток, здесь самое главное, с другой стороны автостанция. Людям очень удобно здесь. Очень удобно. А в летний период количество людей добавляется? Конечно, добавляется за счёт отдыхающих. За счёт отдыхающих. Да, туристов, они обращаются. Какое количество, вот если в процентном соотношении брать, количество местных жителей, которые обращаются, и... Ну, в процентах это очень мало. Мало, может быть, да, процента 2-3, наверное, вот если быть так вот сравнительно с тем, что приходит из общей массы. А в основном это наши граждане, жители района. В основном это наше население. Ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргыларазы иҟаҵатәу аусқәа шмаҷым атәы дазааҭгылан иибаз алкаа ҟаҵаны, уи аиҭарҿыцраз аусмҩаԥгатәқәа шхацырктәу иҳәеит ахада. Ну, давайте следующим образом поступим. Подготовьте проектно-сметную документацию на капитальный ремонт вообще всего здания, чтобы мы понимали, какие затраты необходимо понести, чтобы восстановить здание. Ну, откровенно говоря, состояние плачевное, и как наши медики могут здесь принимать горожан, жителей района, ну, удивительно. Это условия, наверное, никакими словами описать невозможно. Давайте готовить проектно-сметную документацию, будем решать вопрос, что делать дальше, как восстанавливать, за счёт каких средств. Хорошо? Иара убас Бадра Гәынба аиҭашьақәыргыларатә усқәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит Лыхны ақыҭан абокс зхиақәиҭу ақәԥареи рзалаҿ, уи лаҵарамза 22 инаркны ихацыркын. Работы обязательно. Это боксёрский зал. Здесь боксёрский. Да. А зал борьбы у нас более крупное помещение. Там больше людей занимается. Зегьы ақыҭагьы иҟоу зегьы иргәаԥхо. Акы ҳаҿуп, араҟа ҳаҷкәынцәа ҳааӡоуп, Гәдоуҭа изаҳго, иаҟоу изаҳго, Гагра изаҳго, иара иҳаман ара. Ақыҭагьы хәҷык аԥсы ҭанаҵап, ауаа аднаԥхьалоит, ахәыҷқәа аднаԥхьалоит. Ақыҭа иалҵны имцаӡо, ақыҭа дууп. Да. И сколько детишек и будут иметь возможность, да, реализовать свои спортивные пристрастия. Молодцы. Правильно, Не, это хорошее. Вообще, конечно, было решение, вообще шикарное решение было принято. Ахада иусуратә ныҟәара иацҵауа шьапыла дырнысны ибеит Гәдоуҭа ақалақь аҩныҵҟа аибашьра ааилгеижьҭеи ирҿыцым амҩадуқәа. Иааидкылан иҟаҵатәу амҩадуқәа 4000 метра рҿынӡа инаӡоит. Это улица Грузия, раз, да. Она также дальше пересекает улицу 23 Июля. Ага. Получается, протяжённость этой улицы 1023 метра. Это Пушкина. Вот Пушкина. Она в стадион упирается и за стадионом продолжается. А это КирАС проходит. Это КирАС, который мы сейчас вот, на которой были. Значит, у нас три улицы. Это Пушкина, 23 Июля и КирАС. Да. И все они пересекают. Да. Я думаю, что все эти три улицы мы за месяц успеем реализовать, восстановить полотно. И уже к концу августа отсюда выйти. Так что, значит, УКС этими работами занимался, проектно-сметная документация Да, там всё готово. Уже существует, да, находится на руках. Сейчас занимаемся приобретением битума. Как только битум будет здесь, и мы начнём укладывать асфальт. В общей сложности протяжённость всех участков дорог это более 3,5 километров. Почти 4 километра. Да, да. Почти 4. В общем, да. Не почти, за 4. За 4. Хорошо. Хорошо. Всё, тогда приступаем. Аԥсны Ахада дызҭааз аобиектқәа рганахьала иҟаиҵаз адҵақәа зегь нагӡахароуп ҳазҭоу ашықәс иалагӡан. Уи азы аусурақәа хацыркхоит ҳазҭало амчыбжь инаркны. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.